Alright mga kasin, hindi nga ro din rugyan nga ibasa. Ayan, that the problem of the day ni Aliana iti Taiwan. Sagudahin nga ro ti surat ni Aliana. Dear Kasin. Ilingad naklatan ni tinagan nga Aliana. Mahilig kami nagbuya iti ang probinsyano idi. Ang imidita, di mo't lang pamalpasan. Insartin kong tinagbuya. Di mo't lang matayin ni Cardo. May sagmat kadigati narway nga agbibuya iti kadagiti programa yo iti Nemo sa studio. Umanay lang liwliwa. Lalo no maililiw da tao ken no ada problema. Iti agdama ket addaak ditoy Taiwan. Addaanak iti asawa ken pamilya. Ken irugik man ti amin. Iti addaak pala dita Pilipinas. Nakaawid akmet laeng. Makabannog tiyag trabaho nga. Kastoy. Ay, adda kagaya mo na Aliana, balasang anak ko. Ay, tatang, api nga di da ka matawagan. Kada, itatay pa lang tawag kami, nga tawag king ka. Ang di da kamot makontak. Problema nga rin ti cellphone ko, tatang, daanin ka. Nagalisto nga malobat. Ay, apo unay. Api ka di tatang. Sikan ti mapan iti ospital anak ko. Anya tatang? Ospital ko na ayo. Wine. Apay, sino ti ang ospital tatang? Ket ni Cardo nga asawam. Na disgrasya. Na aksidente ka no iti motor nga nabartak. Anya? Ni Cardo? Wine. Diyos ko manin, na disgrasya manin. Baka mamitlo nga, disgrasya na dahito yung tatang. Supay Ingkan, kagabuta di da ka matawagan. Ni ipag mo, ti adda iti ospital kagbambantay. Alain ka, anak ko. Pakamuan anak to, no anyat ka sa saad ti asawam. Uwin tatang, inakaro dadago sin tatang. Diyos ko, Cardo. Anya, man dito nga napasamak, Ingkan. Unay dahito nga napasamak yan kang Cardo. Naghilig kan tumit ngamin nga agmaneho iti motor no nakainom ka no nabartek ka. Pakapamitlong ang diskrasyam dahito yin. Diyos ko ayan nagbasit pa iti anak ta. Di mo na napanunod dahitan. Kunak idi nga saan ka nga agmot-motor. Na delikado dahi taglalo kit pinabi ka matngarod nga mabartek. Diyos ko, ay, kasan upay nga ron tibiyag ta ita. Abos na nagrikat tibiyag. Uri no, tulungan ka nga agtrabaho, uri basit pa iti anak tagim. Marik na talata tirigat tibiyag. Sakit ang bisbisyo ka. Kasano nga ruden? Kasano nga ruden no saan mo malasatan dahito? Kasano kami pa nga aginam, Cardo? Diyos ko, ay, nakauubing tapay. Agreeing ka ko man. Sigurado nga dakil managastos na ituhin. Diyos ko ay, tunano kang agnakim, Cardo. Ay, at nga gaya man, Aliana. Uwin tatang, kumusta nga ro ti asawam? Kumusta ni Cardo? Kaasi na po Diyos tatang nakariing matlaingin. Ay, dasayatan no kasta. Angim, di makadakis kit. Saan naman nga maikot ni tigiti saka na. At
Di met uni nga makakutinta na napakaruan ka no ti spinal cord na tatang. Anya? Ay, tinasisita akat si bibiyag pa. Wala tatang. Tamatlaw na ti pagyamanan tayo ti Diyos. Angin. Kumusta nga raw? Nakabayad kayo ti ospitalan? Damat lang may remedyo nga pagbayad. Saan pa'y amin tatang? Ikarigatak ti mga remedyo. Nakautang akmitkit din. At dapat inted ti partidos ni Cardo ang kurang pa'y. Isunganaskin nga sumapulak pa'y ti mabalin nga pagutangak tatang. Ay, alagad ay ikarkararag tila tayo ti Diyos anak ko nga. Umimbag tumatlaeng di asawam. At amaring no makatulong to mo. Tapno mabayadan nyo, dagita nga utang. Wen nga ron tatang. Problema nga ron. Di metla sumaya at tibiyag min sakit kastiti. Mapaspasama kiti asawak. Ay ala, kasaritam to nga nasaya at ti asawam. Nabalbaliwan na data nga mati nga ugali na. Naghilig tumot ngamin nga agmotor. Nga aglalo no numabartek. Kasi ni Apo Diyos kasi niyong nalasatan matlaeng ni Cardo. Datay may katlo nga pa naka-aksidente na iti motor. Ang napakaruan ti spinal cord na. Ket nagbalin meten nga paralisado ti asawa kasi niyo. Saan na nga maikuti unay ti bagina. Pati gurong na ket saan meten nga makapagna. Dakkel tinagastos mi ti ospital. Yung kaasi ni Apo Diyos ket adamit ni remedyo mi. Nakautang kami ti dakkel. Ket dayta manin tinadagsen na problema mi. Aglalo ket saan man nga makatrabaho ti asawa. Kasanupin nga makabaybayad kami. Aliana, tatang, apay di ka makaturog. Adya ti oras na nadakapela dito nga sirireeng. Problemam ka din, iti nagastos yun ti ospital. Problemam ka din, iti nakatado nga utang. Uwin nga rin tatang. Ay, anya nga tatatang no, agabrudak. Anya, makigasang-gasa takiti abroad. Ay, kasano nga rin ti asawam. Kasano ti anak yung basit pa. Dito nga rin ti pampanunutik tatang. Ngim no adakla dito'y. Baka marigata na ka makabayad kadagiti dakit. Kadagiti nakadadong utang mi. Sa bagay. Ngim, pampanunutik nga rin ti anak ko. Pampanunutik ti asawag. Ay, kita kasaritam ni ipag mo Uri tawag mo ti trabaho na. Kasaritam tatulungan na kayo. Isupelaing ti mga iwan ni Cardo nga asawam. Pagtitinulungan mi na ti apo ko. Ti anak mo. Talaga tatang. Ay uwanan ako. Alakit ano dahil kasasaya ata din nga napanunot mong awagas na doon makabayad ka kadagiti utang nyo. Ay kita masapul mo iti turid ti pakinakam tapno ti kastakit makigasang-gasat kay ti abroad. Saan nga nalakat ti agabroad anak ko? Kabailak met siguro tatang. Panunutik nga aramitik na ito para iti pamilya. Nang nangruna iti anak ko kit basit pa ila isuna. Kasaritak to nga ti ipag ko tatang. Baring numan nugot nga isuna pa ilaeng ti agyan dito ita aywanan na ti asawag. Gaboy ti kasasaad ti asawag kasin yung ket saan nan kabealan ti makinaig kanyak. Sipod idi na disgrasya, sipod idi na paralisado wenno na baldado ket awan biyagen na tiya.
armas na. Angem saan nga nasisita kanyak? Saan nga nasisita kanyak dahil nga banag? Tinasisita kanyak ket agsapulak iti kwarta nga pangbayad ko kadag iti nakatado nga inututang mi. Masapul nga isaganaak tinapinta sa masakbayan ti anak ko, ti anak mi kini Cardo. Iso ngayon kadeng ko nga agabrodak ket napagasada nakmet nga naaprobaran kasin yung ket iti pagilya na Taiwan tinapilik nga pagpaayan akas domestic helper. Ididamo kasin yung kita agner-nervyosak jak pa ammo no anya tigasat ko diti abroad. Ang empkasti ko na tured pa kinakem laing ti kasapulan. Nabiitak pa idi ket talaga nga mariknak ti homesick. Mailiwak iti pamilyak aglalo iti anak ko nga basit pay laeng. Ket syempre kanayo nakamadanagan ta. Anya nga tat kasasaad ti asawa. As-asikasyon nga tamit laing ti kapsat na niipag ko. Numanin tumawag ket ibagadamat nga okay na laing. Nga nitatang ti kangurunan nga mga aywan iti anak mi. Kaya di adda kung dito Taiwan kasin yung ket stay outak iti trabaho. Ada pagyanan mi nga Pilipino nga agub-ubra dito i Taiwan. Adamat ket di kiti namamok nga kailyan nga nagbalin mo ta nagayem ko. Angem tunggal day off ko sa anak unay nga makitip-tipon kadakwada sa anak nga sumursurot kadagiti pagguumongan digiti Pilipino no kasta nga day off mi. No day off ko kasin yung ag sideline na. Ayat ko lang alistuak nga makabayad kadagiti utang ni. Awan ti sinayang ko nga oras. No di ket nagtrabaho ak nga nagtrabaho. Tapno laeng mapatuludak ti kwarta ti pamilyak di ta Pilipinas. Dito'y Taiwan ket naamamok. Kaya di may nga aldaw nga awisen dak dagiti padak nga Pilipino nga mapan kami agguumong iti may nga lugar nagpasyar kami, ipipiknik kami, ta day off mi nga rod. Angem nagkedkedak man idin nga simurot. Oy, Aliana. Oy, Delphine. Agpeso ka di ka saan ka sumurot? Saan ka umay pulapol kada kami? Get day off tayo met. Saan latan? Dakay latan. Ada pa ngamin sideline ko. Madiday tangar aramidem. Anya ko madina. Mati ay, imbes nga makipulapol ka kada kami. Agub-ubra ka lata. Ikamot ati ina na ti bagim. Kat saan mo nga abuswen ta bagim. Alada kay latan sa anak met kidi nga marigatan ta. Kayak met. Sakto pa nga lalaki. Nasken ngamin nga agipatuludag iti kwarta sa Pilipinas. Ay kita damot sweldom iti pagpapaayam nga pabrika. When yung kikit ko kung mga dakdakkel ti may pawit ko tapno alalistok nga mabayadan dagiti utang mi. Ala, makaambo ka. Ang madiday ta. At adda nga marigatan ka dito no saan ka nga makipulapol ka dagiti padam nga Pilipino. O rin trabaho ka nga trabaho no saan ka nga naragsak. At adda nga may stress ka. At adda nga mabannog ka. Aliana. At daanam da ita. Oh. Iso nga ito naman minsan may kanto nga minan. Sige Delphine. Pagpanpanunutak. Hello tatang. Hello anak ko.
Naawat yun dito yung patulod ko nga kwarta kada kayo. Ay, well, anak ko. Ay, anda nadlaw ko. Anya tatang? Kat no, nabindua ka samot nga nagpawit ka dahito nga bulan. Kit uwan tatang. Ay, apay mo't nga namindua ka nga nagpawit. Mabindua ka nga agsweldo ka de. Saan mo kidi atatang kaya't ko ngamin nga alis tuak nga makabayad ka digiti utang tayo tatang. Ay, dati kayat mo kasawan. Kita malaksi diti sweldok tatang iti pagpapaayak nga pabrika. At dapat digiti sideline ko. Ket tunggal day off ko, imbes nga aginanak, imbes nga mapanak agpasyar nga sumurot ka digiti padak nga Pilipino diti akit agtrabaho aglaeng ta isupay. Isupay ta maipawid ko kada kayo. Ay, saan nga dahito at pakadanagam? Ay, saan mo mo't nga abuswan ti bagim anak ko? Abangan mo't no, adadaka sa mapasamak king kano, hasta nga trabaho ka nga trabaho. Ang ginalaka mo ta. Didak pakadanagan tatang. Ket na Kaya awan sabot ti babat-bati king kaditan. Ipawit mo sabot amin dito yan. ket agsalsalo kagak man dito'y tatang. Adamat sideline ko ket adamat ibatik nga para kanyak. Ti importante aket makapatuludak kada kayo tatang. Diyos ko. Kasano agkaroon nga maka-sideline ita nga day off ko no kasto yung ti marikriknak. Ni, nabara pa yung ti pakik. Nanganak mo ti ko nakita angin. Guri-guri naksamot din. Sakit at dapay uyek ko. Oh, Aliana. Oh, di ka kadiman umahin. Hindi agumong manin ah. Oh my God. Delphine? Saan mo kunain nga di ka man umahin? Nakailatan. Saan nga mabalin? Ay, nakulak tumot king kamati day tangar aramidem. Agsakit kan samot. Saan? Okay lang. Inakpe kami nag-sideline, madamdamalaeng. Kasano ka nga maka-sideline? Kita ay mata langam. Oh, masaksakit ka. Nakapurpuraw ka pa eh. Ay, oh, nagbara ka pa igayam. Saan nga mabaling nga mapangkaag-sideline nga kasta ti kasasaad mo, Aliana? Ang imnaskin nga mapanakag-sideline. Saan ka mapapan? Panawan naklatan. Siya ti sa anak nga mapanin. Anya? Sa anak nga agtuloy yan nga mapaniti papanan di ka di kakadwak. Taapay mo yun. Kita sinungor ti kaduam dito eh. Oh, nas kinabantayan ka. Oh, tapno da mga sikasuking ka. Kababain mit king ka, Delphine. Anya kumat nakababain. Mom, datay nga Pilipino matlaeng tagtitinulong dito abroad. Oh. Ala, ginanakakit din. Saan ka mo ba agsa-sideline ta? Mangkita akiti agas nga mabalid mo nga tumaren. Tapno no bumao tabagim. Kit ni, nakabarbara ka, Aliana. Kumusta ti marikrik namon, Aliana? Naimbaganak meten, Delphine. Agyaman naklaunay king ka. Awan ti anyaman na. Kasti ko na king ka. Datay mo't laing tagtitinulong dito eh. Saan ka kaming agbengbengin ah? Anya? Saan muna yung abuswin ta bagim? Saan nga rumbing ter aramidim nga sobra-sobra launay ti kinagaget mo nga trabaho? Nga orino aldaw ti panaginanam ko ma. Kat agtrabaho ka matlat ta. Mapangka matlat ag sideline. Kang nakadadot sideline mo. Oh, kaya isyak to nga lalaki kat manumat laing ti sideline ko. Kat na yung bagkid di ata kaskan niya, kat stay out ka. Kat do ko ma-stay in ka akit, sa kasta nga masaksakit ka, asino pa nga ti mangisakit king ka. Asino ti mga iwan king ka. Bagkid di ata, jak pa nakapanaw iti. Kat abangan no intuloy mo, tapan nag-sideline, nakarkaro ko matsakit mo ita. Agyaman naklaunay king ka, Delphine. Nakasaysayaat ka.
Awan ti anyaman na Aliana. When kasin yung nakasaysaya at launay ni Delphine, taimbes kuma nga napansimurot kadigiti kakadwana nga napan nakigimik, nakiumong kadagiti pada nga Pilipino. Tapno agraragsak da. Ang imbinanbantayan na pinagtumarnak ti agas, inlutuan nak ti kanek, inaywanan nak. Kat dito nga nagsarsarita kami kay ni Delphine. Dito nga naamuak nga ti kayang palayaw na ket buitre. Maglalaot mo ito. Nagaget na salukag ken managtulong ni Delphine sigun kadigiti padami nga Pilipino nga ka-apartmentan mi. Dati pa'y bakit nga ni manang maurin nga kadwami metlang nga Pilipina iti building nga pagyanan mi iso na ti kang runaan nga makapaneknek nga nasayaat nga tao ni Delphine. Responsable baro kanupay ni Delphine kasin yung ket ado dagiti mas daaw no apeng nga single pa ila isuna awan kanumet tinubya na tagayam agbasbasa kanu pa ilaeng dagiti duwa nga kabsat na ket kayat na kanu nga pagturpusen nida nga sanan to kanu laeng panunuten ti makinobya wenno makiasawa ito no mga pagturpus ton dagiti kakabsat na kayat nga tulungan nga umuna dagiti naganak ken kuana. Aging nga iti maysa nga aldaw kasin yung bitre nga talaga. Bitre ti palayo mo. Abi ka katawaan na. Kitsi ka anyat palayo mo, J. Pilipinas. Siya, tanagan mo nga Aliana, anyat ti palayo mo. Baka mo't ianang, bueno, alyang. Saan si Kamet? Yasi ti palayo ko sa J. Pilipinas. Yasi? Api mo't Yasi? Kit Aliana, yana ko mangem yasi ko nadalatan ni iti padak mo bingidi. Ket sika api met nga buitre ti palayaw mo. Ket Delphine tinagan mo. Awan buitre ko nada nga pinta karoprupak kan ni Richard Gutierrez. Nako, las-lastog kamet sika. Kung kulak lang. Daka mo kasla buitre sigurot lang ay di ubingag. Nalaing kami gayam nga rumabak. Delphine. Kat uremot sika, Aliana. Dito yung nga napaneknikak nga saan lang nga responsable, saan lang nga managtulong, saan lang nga nagaget na anos ken ano pa ito yung baga kitayin? Nasalukag ni Delphine. No di ket, adapay sense of humor na. Nalay ngagpakatawa. Ketong galagsarsarita kami. Mapagkatkatawa na. Ketong agkatkatawa. Mailiwliwag kumet, nagiti problema. Nagiti problema dita Pilipinas. Kaslalim mag-antirik na ket kasla saan ka mabanbanog tunggal agsarsarita kami kini Delphine. Aging nga di may sangal daw kasin yung ket nagpudno ni Delphine iti marikrik na kanya. Anya ti kunang Delphine? Kunak. Jakbuten na igawit tirik na Aliana. Agayatak meten king ka. Ni amom nga ada asawak iti Pilipinas. Amom nga ada pamilyak. Amok, Aliana. Amok gaputan na istorya amin.
nga kabibiyag mo. Ket na istoryam kanyak nga kasya ti kasasaad ti asawam. Ket sigurado nga saan na ka na maparagsak. Wenangin Delphine. Diyos ko. No nakabasulak man timbaga, pakawalan na. Angem, kahit ko lang nga maamuam no anya ti marikrik na king ka, Aliana. Kahit no anya man ti marikrik na. No man saan na kang ipatpateg, maawatan ka. Gapo nga rod ta ada asawa mo. Di ta nga rod ti problema. Diyak maawatan ti riknak, Delphine. Anya, taapay. Diyak maawatan ti riknak, ada lang aro din asawa kin. Agayatak natin king ka. Agpaiso ka di. Pudno ka di timbagang, Aliana. Saan ka nga narigat ka ayaten, Delphine? Iti apagbiit laing nga panawen nga panagamamuta, panagkadkadwata. Nakarik na iti ayat king ka. Daka mo na ti reaction ko. Mabalin ka di nga rakupeng ka, Aliana. Rundeng ka di nga rakupeng na, Delphine. Makaamuditan. Basta naragsakak ka na amuak nga ipatpatignak mit, Aliana. Nagsinnarak dagiti rupa mi kasinyong. Nagsinnarak met dagiti bibig mi ken ni Delphine kaday di nga kanito. Namin pinsanen nga nakulaapan ti panunot ko. Ket dituyen nga naglanang dagiti bibig mi ken ni Delphine. Nalipat akon nga si aasawa ak. Nalipat akon nga da pamilyak di ta Pilipinas. Kasta unay ti bara dagiti agek ni Delphine ket kasta unay met ti irot ti panangarakop na kanya. Di min napupuutan kasinyong nga adda kamin iti siled ko ken ni Delphine. Ket dituyen nga lalo pa nga bimara dagiti bagimi. Ininot met nga naikat ti pagan-anay mi ken ni Delphine kasinyong aging nga agpadpada kamin nga kasla maladaga nga lamo-lamo. Agtultulidtid kami iti rabaw ti katrek. Akasla di mi kayat nga rukatan ti maysa ken maysa kada kami. Akasla di mi kayaten nga aglipas ti aramiden mi. Nga bayat nga agin inagek kami kasinyong ket agar arubos met dagiti luwag. Agar arubos dagiti luwag gapu iti ragsak. Gapu ta day di nabayagen nga di maipaay kanyak ti asawa ket ipapaay kanyak ni Delphine. Kalpasan ti panaglanang dagiti bibig mi minatmatan nak ni Delphine sa nagkari. Ikarik na. Di kanto baybayan. Di kanto agbabawi, Aliana. Paragsaking ka. Delphine. Agyaman akti pa ng paragsak mo kanya. Ang imsaludsudek king ka. Sakbay nga mapasamak ti amin. Itatasaan
Saan pa nga nagmaymaysa na kitibagita? Sigurado ka ka din. Sigurado ka ka din, Aliana. Yan tangay rinog yan tan tinagbasol, Delphine. Ituloy tan. Ituloy tan, kaya't ko iti maitayok iti yuyang ni ragsak. Kaya't kung itayok nag, paragsakin nag, Delphine. Agyaman na, Aliana. Kalpasan nga pinalubusak isunan nga ituloy na ti aramiden na. Inagkan na titenged ko kasinyong. Gaddag iti asog ken areng-eng ko tinang puno itinailet nga siled. Jak pulos mailadawan. Jak mailadawan ti marikrik na idi kasinyong. Nabayagan da idi kastoy nga napadasak. Ti maparagsak. Iti maysa nga lalaki. Aglalo lang a ruden, idi tapim mababapay kat kastaunay ti panangkirab-kirab na kadagiti duwa nga mansanas ko. Delphine. Mababapay kasinyong kat sa alaeng nga ti mansanas ko no di kat pati ti anangkak. Kinan na pa. Kinirab-kirab na pa ti anangkak. Anangka. Naimas kong nabangsit. Anak. Apeng anangka kung kula natin kaduwag dito. Delphine. Delphine. Aglalo manen nga. Jak pulos agbabawi kasinyong. Taday tagat sana pulos nga inaramid ti asawak iti adag dita Pilipinas. Kaya't idi ta nagmaymaysan dagiti bagimi kasinyong. Minatmatan nakmanen ni Delphine. Ita ta nagmaymaysan dagiti bagita. Agkariaking ka. Agkariak manen. Ganon niya man ti mapaspasama. Di ka tubaybayan. Sa anak to pulos nga agbabawi. Kasta ka kumamen, Aliana. Ikarikmet king ka dahita, Delphine. Ipatpatig ka unay-unay, Aliana. Ipatpatig kamit unay-unay, Delphine. Kadyak to pulos agbabawi. Aliana. Delphine. Aliana. Delphine. Yasi. Buitre. Masansan idin nga da mapasamak mi kasinyong. Kastaunay ti ragsak ko ta talaga nga maparagsak nak ni Delphine. Tunggal dagundaway mi, ket pagustuhan mi tirik nami, agpapas kami. Limed laeng ti relasyon mi, ngem tilaeng makaammo ket ni Manang Maurin. Iti bakit nga kadwami, nga Pilipina med laeng. Isu na laeng ti makaammo kada kami, ket suportado naman ti limed nga relasyon mi kini Delphine. Aging nga jak metla madat nganen kasinyong kat napaniknikak amasikugat. Nasken nga ibagak kini Delphine ti kasasaad ko. Kastaunay ti nervyos ko idi. Kasanong arudin ti panagtrabaho. Kasanong arudin nagananad kami met angim adamet nakalusot. Kasanong arudin, Delphine? Kasanong arud itan git masikugak metten. Kasanong piti trabaho. Adadaytan. Awan ti maramid tan Aliana. No di kat awaten tati kinapudno.
Gabuta nagbunga ti ayan eta. Wenangin, kasano nga Ruth? Kasano mo pwede trabaho? Ket nunaskin nga isarding mo ti agtrabaho At nga saan pa nga malasin ti sikog mo. Isarding mo tagtrabaho. Angim saan na mabalin Kasano nga Ruden ti pamilya. Siyak mat nga Rud ti pang namnamaan da. Anya ti kahit mo kasawin. Saan ko mga mingarumbing nga nagsikugag? Saan nga mabalin nga agsikugag? Kasano nga Rud ti pamilya. Kasano trabaho. Samo ko nain nga pampanunutin nga iparegreg mo ta sikog mo. Anya nga Rud ti aramidik. Ay saan nga mabalin Saan nga mabalin nga iregreg mo ta putot ko. Kasano nga Rod? Diyan ka mo ti aramidik, Delphine. Kat di ka mo't baybayan, Aliana. Siyak ti makaamun Wenangin, naskin nga agpatulodak ti kwarta iti pamilya. Naskin nga agtrabaho Kat no naskin nga siyak laingin ti agtrabaho. No naskin nga nayunak ti sideline ko. Tapno no makapatulod ka na tat kwarta iti pamilya. Magat aramidik. Tinasisita. Anadam ta. Anak ta. Anadam ta si kugmo. At daag laing ditoy. Ket kasti kariking ka idi Aliana. Saan ka nga baybayan? Basta ituloy mo ta si kugmo. Ianak mo ta anak ta. Ket taripat wentanto Aliana. Impas ngay ko nga Rod ti anak mi kay ni Cardo ay Delphine ko na kuma. Impas ngay ko nga Rod ti anak mi kay ni Delphine kasin yung ket nagtinulungan mi nga inaywanan ti anak mi. Nagsubliak met iti trabaho iti nakisarita kami kini Manang Maureen nga no mapang kami trabaho ket mabali mi ibati king kuana ti anak mi. Ket imanugot met magusgustuhan naman nga iwanan ti anak mi. Nagtultuloy nga Rod tinalimed nga relasyon mi kini Delphine. Nakaragragsak kami kasinyo. At dadagi di gundaway nga malagip ko ti pamilyak di ta Pilipinas. Angem no mapagustuhan mi man ti Rick na kinbagimi kini Delphine. Maminpinsan to manen nga malipatak ida. Ngem saan nakapulos nga nagliway nga nagipatulod kadakwada ti kwarta. Ket awan met apulos ti panagatap da nga adda madingar aramidek dito Taiwan. Agingga nga iti maysang aldaw Aliana, Delphine, dandan ni aglipasan ti kontratak dito Taiwan. Day tangarot ti kabutbuten ko nga mapasamak. Nga panawan na kami dito Isungarod nga naskin nga kasarita ka ita. Tamangan no, jak to pelag subli dito Anya? Baka peke din jak agsubli dito Taiwanen. Anya tiket mo usawin? Aliana. Jak kahit nga dadaelin ti pamilya mi di Pilipinas. Iso nga dumawat ak di pamakawan king ka. Delphine. Kabailam ka di nga. Isina ti asawam. Ket bakit din nakakanyag iti Pilipinas. Nakadwata ti anak ta. Delphine. Itikas na nga reaksyon mo, Aliana. Insagana kong tibagik. Delphine. Nasken nga Ruden nga awatik ti amin. Nga ada pagpatinggan ti amin kadata. Gapot ada pamilya mga agurure king kasan ti Pilipinas, Aliana. Delphine.
Masapul nga pugsaten tanti relasyon ta. Aliana. Delphine. Angin, may salain ko matipagpakaasiking ka. Nasakit para kanya, Aliana, ti pa nagsina ti dalan tangin. Delphine. Nasakit met para kanya. Ngimjak pinanunot nga dumting dahi nga panawin nga agpakada ka. Aliana. Yan tangay pinilim ti pamilya. Yan tangay di mo kahit nga madadahil ti pamilya. Palubusan na ko mga alaek ti anak ta. Iawid ko di Pilipinas. Anya ti kahit mo masawin, Delphine. Parigatan kang tumitlaing nga mang taripato keng kuana. No, ibati kay dito yung agina. No, awanak kakadwa. Kasano nga ti trabaho no. Irapin mo nga iwanan ti anak ta. Saan ba't nga itiagdan ayon kit adda ni manang murin nga pangibatsyam. Imbagit at addaag dito eh. Makapagsisinublat tayo. Sigurado nga kakaasi ti anak ta no. No, ibati kay dito eh. Delphine. Palubusan na kumaalya na nga iyawid ko ti anak ta di Pilipinas. Tataripatwek isuna. Siyak ti mga iwan keng kuana. At sigurado nga, saan kung to nga baybayan ti anak ta adamat ti pamilyak nga kabadangak nga mga iwan keng kuana. Sa agang madaragan, saan kung to nga ipaidam keng kati anak ta. Ken siguradwek nga si kan tumetlaing ti bigbigin na nga inana. Delphine. Aliana, maawatam ko ma. Para iti pagsayatan ti anak ta na ito. Awan ka din sa bali nga pamuspusan. Naskin ka din nga gawit ka. Naskin ka din, Delphine. Kamaudyanan na ket imanugutak metlaeng kasinyong nga iyawid ni Delphine ti anak ni dita Pilipinas. Nung pa'y nasakit para kanya, nung pa'y nadagsen ti marukong kong pinalubusak ti anak ko nga mayadayo kanya. Tano siyak ti mangiyawid ti anak ko. Sigurado nga maamuan ti pamilya. Sigurado nga maamuan ti pamilya ti limid ko. Manupay lang nga aldaw kasinyong nga naiyawid ni Delphine ti anak mi. Apektado ak. Tsak pa di mapagsusurot na kiti araraminik dito eh. Maawatan ka, ading ko, no apeng nga kastati malikrik na. Ta syempre anak na yadayuking ka. Manang mo rin. Gusto ka di tinaramid ko nga pinalubusak ni Delphine nga nangiyawid ti anak mi. Anya nga klase ak nga ina nga pinalubusak ti anak ko nga mayadayo kanyak. Alaading ko. Dahil tati kasasayaatan nga inaramid yun. Awan mati sa balik ka mapuspusan. Saan ka madanagan ta responsable ni Delphine? Amamok launa isuna. Di nanto baybay anti anak yo. Sigurado nga nasayaat to ti kasasaad ti anak yo. Aduda ka nga mga yaman ken kwa sa tiyay. Ken makapag-video call kayo mo. Oh, saan na kanumat nga ipaidam ken ka? Isu nga awati mo ti kinapudno tapno no makapagtrabaho ka nga nasayaat dito Taiwan. Panunutem ti pamilyam. Panunutem ti imbatim nga pamilyam. Aglalo ti anak mo nga inauna. Yan tangay di mo kaya't nga maamuan dati limed mo.
Akit nasken nga sursurwemon nga awaten ti amin. Tapno nalagaan ti riknam, ading ko. Ngayon manang nasakit ka para kanyak nga ina. Kasanuntong aruden no agasawan tong Delfin. Ket ti asawa na isuntot bigbigin ti anak ko nga ina. Alakit saan ti nga maigawid ti posible nga mapasama. Tinasisita. Kasaritam to ni Delfin. Tanin to na adanakem ti anak yo. Ibaganan tumatlang nga sikatipod no nga inana. Ada dagiti kuntaway manang mo rin nga. Kaya't kung ay pudno ni ti pamilya ti mading aramid ko. Tabaka iso ti bang palagaan diriknak. Talo anyaman ti mapasamak. Numan ilaksindak. Numan isinanag ti asawa kit awati kung ta isot pan nakadusak. Manang ko. Alasto na natin ko. Panunutem nga nalaing dahil ta desisyon mo. No ipudnom iti pamilyam, dahil ta inaramid mo, tinapasamak yo ditoy. Sigurado nga agsakit tinakim daking ka. Amangan no agsakit tinakim ti inauna nga anak mo. Numat itultuloy mo lat nga palimed, ilimlimed mo lat na. Kata, usto mati ko namanga. Iso siguro mati mang padpadagsen ti barukong mo. Gapo ta magilgilti ka iti pamilya. Nangarot ti aramidik manang niya. Nagrigat ti kasi nga kasasaan. Agure ka ta. Anya nga tano isurat mo iti problem of the day. Iti programa ni Kasin Yongyong, ading ko. Kababain met manang baka ungong tandak tulaing dagiti viewers. Naguunget damit nga rod. Baka no, imbes nga balakadan nagpagsawsawan lang dagiti viewers ti dirmanong nemi. Ay, alakit mo adaman maibagata nga dakasakan. Ano sama, awatem. Tatalagamat nga basol, nadagsin na basol tinaramid yo kini Delfin. Angim nagayat kay laeng. Tao tay laeng nga agbiddot. Apay, di kiti agung unget. Awang ka di ti biddot da. Adamat siguro Ngam tinasayaat. Ure pagsawsawan da ka, ungtanda ka. Akit balakadan da kan tulat tamat. Takas tamamad dagiti Pilipino nga aglalo ka dagiti OFW. Datay mo laing tagtitinulong. Tano isudan tumat ti mailawan, akasking ka, akit kasapulan dan tumat laing titulong. Oh, iso nga anusam no addaman dakas nga maibagada king ka. Angem tinasisita, mabalakadan da ka. Tano siyak, para kanyak akit, jakmat ammo no anya, ti aramidem, no siyak ti aday ti kasasaad mo. Agpada ta siguro nga dinaan mo ti aramiden na. Alang arod, agsurat akto nga rod. Ang hindi dyan ngamin ngayong yung subsubraan namin ngamin nukwa dati panakpak na at manang. Ay, Bebe amlatan ata, pagliwliwaan tay lang mo dagi jay. sige nga rod manang. I-message ko nga rod ni Kasin yung. Tay istorya keng ko ala ti napasamak. Alarot ating ko. Malagpak. Ala sige nga rin, panawang ka pa Dahil nga rin tinagibusan ti surat ko Kasin yung. Kaya't iyon na akong diagyaman kadagiti nauungit nga para balakad yung. Ala awatek no adaman ti madi nga maibagayo kanya. Kasin yung talaga nga aminek met. Aklunek met ti biddot ko. Ngayon di nasisita kanya. Ket ti balakad yung. Tapno no maamuak no anyat ka sa sayaatan nga aramidek. Tapno no agsayaat mo ti panagyan ko dito abroad. Nga saan nga maapektaran ti trabaho.
Agyaman akmet ken kakasin yung ti anos mo nga dimngeg idi inyo istorya ken ka ti pakasarita ket agyaman akpay ti panangibasam ken panangidramam ket sapay kumata damet na ibati na nga adal liwliwa ken pagsarmingan ti biag kadagiti paadak nga nagbuya ken nagdengeg. More power to your program and God bless everyone. Tuyag problema Aliana iti Taiwan. Alright, thank you so much Aliana ti panangiburay mo kada kami. Ito'y pakasaritaan ti parikot mo. Sensitibo nga istorya, sensitibo nga parikot mo. Na talagang naganan nadagsen na basol, nadagsen na biddot tinaaramidam dita bayat ti kaadam dita abroad. Kadaging gayta di pa ammo ti pamilya nga imbatim dito Pilipinas tinaaramidam nga biddot. Kadayta ti mang padpadagsen ti barokong mo ako na nga kasla kala magilgilti ken may sapay nadagsen pa ti barokong mo na yadayo ken kat ti may kadwa nga anak mo ti anak yu ken ni Delphine alias Buitre. Ket namnamaem nga dala tamet maited nga balakad dagiti viewers tayo ket sapay ko matamakana ito digita tapno no malawlawagan ti panunot mo sender. Thank you kadigiti narway nga nagbuya.